Kenalkan saya dengan mahasiswi Sicilia Tinengke, Angkatan 25 Akper Motoriwaya Manado. Pada saat ini saya akan menjelaskan secara singkat mengenai bernapas dalam dan batuk efektif. Dimulai dari bernapas dalam. Bernapas dalam adalah bernafas dengan menggunakan diafragma sehingga abdomen terangkat perlahan dan dada mengembang penuh. Untuk bernafas dalam, ada teknik yang dinamakan dengan teknik 478, yaitu tarikan nafas melalui hidung selama 4 detik, tahan selama 7 detik, dan dihembuskan melalui mulut selama 8 detik. Untuk pelaksanaan teknik 478 yaitu selanjutnya batuk efektif. Batuk efektif adalah batuk dengan benar di mana energi dapat ditahan sehingga kita tidak terlalu lelah dan mengeluarkan dahak. Ada 5 teknik dalam batuk efektif, yaitu yang pertama, tarikan nafas selama 4-5 detik. Yang kedua, pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik. Yang ketiga, angkat bahu dan dada dilonggarkan serta batukan dengan kuat dan spontan. Yang keempat, keluarkan dahak. Yang kelima, lakukan berulang-ulang sesuai dengan kebutuhan. Untuk pelaksanaan kelima teknik tersebut yaitu